condemn you. Los pastores podrán condenarte. But God will not condemn you. Pero Dios no te condenará. He just says, come to me. Él dice, venid a mí. If you're tired. Si estás cansado. If you're sick. Si estás enfermo. If you're hurting. Si estás doliendo. If you're suffering. Si estás sufriendo. If you're lonely. Si te encuentras solitario. Come. Venid. Come on. Venid a mí. Bring your sin. Traiga tu pecado. Bring your darkness. Traiga tu tiniebla. I'll wash you. Yo te lavaré. I'll cleanse you. Yo te limpiaré. I'll break the shackle. Romperé las cadenas. I will set you free. Yo te libertaré. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Jesus Christ is the most controversial figure on the face of the earth today. Jesucristo es el personaje más controversial sobre la faz de la tierra hoy. Sad to say, there are millions that hate the mention of his name. Es triste decirlo, pero hay millones que aborrecen y odian al nombre de Jesús. And yet there are millions that would gladly die for him. Sin embargo, hay millones que con gusto morirían por él. There are other millions that talk about him. Hay otros millones que hablan de él, but they really do not know him. Pero que realmente no le conocen. And yet upon this very name, y sobre este mismo nombre, this name Jesus Christ, el nombre de Jesucristo, hinges the salvation of all of mankind. Sobre ese nombre reza la salvación de la humanidad. Now I want you to hear again what I've said. Quiero que escuchen nuevamente lo que acabo de decir. He is the only path of salvation. Él es el único camino a la salvación. He himself said this. Él mismo dijo lo siguiente. I am the door. Yo soy la puerta. No man cometh to the Father but by me. Nadie viene al Padre si no es por mí. If any man tries to come any other way, si alguno trata de llegar al Padre de alguna otra forma, he is the same as a thief and a robber. El tal es igual a un ladrón. That's what you call the straight and the narrow. Eso es lo que llamamos el camino angosto. Jesus Christ is the only Savior. Jesucristo es el único Salvador. Jesus Christ is the only way. Jesucristo es el único camino. Jesus Christ is the only door. Jesucristo es la única puerta. Jesus Christ is the only salvation. Jesucristo es el único Salvador. There is none other name under heaven. Porque no hay otro nombre debajo del cielo. None other name under heaven. Ningún otro nombre debajo del cielo. None other name under heaven. Ningún otro nombre debajo del cielo. Whereby men may be saved. En que podamos ser salvos. Except the name. Sino solamente el nombre. Jesus Christ. De Jesucristo. Jesus Christ. De Jesucristo. Jesus Christ. De Jesucristo. This afternoon, as I was preparing this message, esta tarde, mientras yo preparaba este mensaje, all of a sudden, the sobs started to fill my heart. Repentinamente comencé a llorar. I started to think upon this name, Jesus. Comencé a meditar sobre este gran nombre, el nombre de Jesús. And I trembled. Y yo empecé a temblar. I felt in my heart there is no way I can portray him as I should. Yo sentí que me iba a ser muy difícil proyectar a esta gran personalidad como debía serlo. In my poor, frail human mind, I do not know how to lift him up. En mi mente humana, frágil y débil, yo no sé exactamente cómo exaltarle al máximo. I trembled when I realized I must tell you about him. Y yo tiemblo cuando pienso que yo debo comunicarles efectivamente quién es él. Somehow I must make you to understand. De algún modo debo de explicarles en forma clara para que le entiendan. I must get you to know who he is. Debo de explicarles quién es él. I must have you understand he's the only way. Debo de hacerles saber que él es el único camino. And I trembled at my inadequacy. Y yo tiemblo cuando pienso que soy inadecuado para expresarlo. I trembled at my flaws.
tiemblo cuando me doy cuenta que soy frágil. God help me to portray Jesus tonight. Dios ayúdame a presentarles a Jesucristo esta noche. Help me to portray him as to who he really is. Ayúdame a presentarles al verdadero Cristo. Not just someone that lived in history. No solamente un personaje histórico. Not just a figure on a cross. No solamente uno que está sobre una cruz. But the King of Kings. Pero el Rey de Reyes. The Lord of Lords. Al Señor de Señores. The fairest of 10,000. El más brillante entre millares. A gale of spices swept from heaven's door. El que descendió del portal celestial. The rose of Sharon. La rosa de Sarón. The lily of the valley. El lirio de los valles. The bride in the morning star. La estrella brillante del amanecer. The branch. La rama. The vine. La parra. The fourth man. El cuarto hombre. Heaven's hope. La esperanza celestial. Man's salvation. La salvación del hombre. Earth's grace. La gracia terrenal. The song of my heart. El cántico de mi alma. The strength of my soul. La fuerza de mi alma. The glory of my spirit. La gloria de mi espíritu. And they shall call his name Jesus. Y llamarán su nombre Jesús. For he shall save his people from their sin. Porque él salvará a su pueblo de sus pecados. Give the Lord a praise offering. Demos un aplauso en alabanza al Señor. I want you to go with me tonight to Jerusalem. Quiero que viajen conmigo esta noche a la ciudad de Jerusalén. I want you to go with Jesus Christ. Quiero que acompañen al Señor Jesucristo. The Bible tells us of this porch. La Biblia nos habla acerca de este pórtico. Where the sick and the infirm had gathered. En donde los enfermos se reunían. It was a place of hurting humanity. Era un lugar en donde estaba la humanidad doliente. It was actually the hospital of that day and age. En realidad era el hospital de aquellos días. Now I want you to understand this. Quiero que entiendan esto. Jesus always went to where the need was. Jesucristo siempre fue en donde estaba la humanidad necesitada. I want to say that again. Quiero repetir esto. You can't lock Jesus up in a cold, dead church. No podemos encerrar a Jesucristo en una iglesia fría y muerta. You can't lock Jesus Christ up in a cold, dead religion. No podemos encerrar a Jesucristo en una religión fría y muerta. He will refuse to stay there. Él rehusará, rechazará estar ahí. You cannot lock Jesus up in Protestantism. No podemos encerrar a Jesucristo dentro del protestantismo. You can't lock Jesus up in the Vatican. No lo podemos encerrar dentro del Vaticano. You can't lock Jesus up on a cross. Ni lo podemos encerrar o aprisionar sobre una cruz. You can't lock him up in a tomb. No lo podemos encerrar en una tumba. Thank God he's risen. Gracias a Dios que él resucitó. He broke the surly bonds of death. Él rompió las cadenas de la tumba y la muerte. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. This is the sin of the church. Este es el pecado de la iglesia. The church tries to lock Jesus up in its doctrine. La iglesia trata de encerrar a Jesucristo en su doctrina. You cannot lock Jesus up in a church. No podemos aprisionar o encerrar a Jesús en una iglesia. Gloria a Dios. He didn't come down here. Él no descendió a esta tierra. To walk with the priest. Para caminar con los sacerdotes. Or to walk with the preachers. O para caminar con los pastores. He came to set the captive free. Él vino para libertar a los cautivos. He came to bind up the brokenhearted. Vino para los corazones quebrantados. He came to set at liberty them that are bruised. Y él romperá los grillos. And the chains. Y las cadenas. And the shackles. Y las ataduras. And he'll set you free. Y él te libertará. Glory to God. Gloria a Dios. The church would lock Jesus Christ in a prison of dogma. La iglesia quisiera encerrar a Cristo en la prisión del dogma. Let him go.
Dejémoslo ir, déjelo ir libre. Let him heal. Que él sane al enfermo. Let him save. Que él salve al perdido. Let him break the chains. Que él rompa las cadenas. Jesus Christ. Jesucristo. The same yesterday. El mismo ayer. Today. Hoy. And forever. Y por los siglos. And Jesus Christ came from heaven. Cuando Jesucristo descendió del cielo. He came to a world of need. Él vino a un mundo necesitado. I want you to hear that. Quiero que escuchen eso. This dirty, God-forsaken, darkened world. Este mundo inmundo, sucio y lleno de tinieblas. A world bound up in the bondage of eternal night. Un mundo ligado en las cadenas de las tinieblas. But Jesus said, "I'll go down there." Pero Jesucristo dijo, "Yo descenderé en medio de ellos." I'll do more than go down there. Haré más que descender entre ellos. I'll become a part of man. Seré parte de la humanidad. I will be born of the Virgin Mary. Naceré de la Virgen María Santísima. I'll come down and live with man. Descenderé y viviré entre el hombre. He came down to where our need was. Él descendió al sitio en donde estaba nuestra necesidad. And I want you to understand this tonight. Y quiero que entiendan esto esta noche. He wants to meet you at your need. Él quiere llegar a ti en donde está tu necesidad. Jesus is not stained glass windows. Jesucristo no se encuentra entre los vitrales de una iglesia. Jesus is not church buildings. Él no es edificios catedrales de una iglesia. Jesus is not religion. Jesucristo no es religión. Jesus is not burning candles. Jesucristo no es encenderle una vela. Jesus is not altars. Jesucristo no es altares. Jesus Christ is hurting humanity. Jesucristo es donde se encuentra la humanidad sufriente. He's the blind man healer. Es el sanador del ciego. He's the leper cleansing man from Galilee. Es el que limpia al leproso. He's the sea walker. Es el que camina sobre las aguas. Glory to God. Gloria a Dios. He meets us at our need. Él suple nuestra necesidad de acuerdo a ella. If you're an alcoholic, si eres alcohólico, he'll meet you at your need. Él suplirá tu necesidad. If you're a drug addict, si eres drogadicto, he'll meet you at your need. Él suplirá tu necesidad. If you're filthy with sin, si eres inmundo de pecado, he'll meet you at your need. Él suplirá tu necesidad. He'll meet you at your hurt. Él suplirá la necesidad. He'll meet you at your pain. Ahí donde estás tú doliendo. He'll meet you at your sickness. Ahí en tu enfermedad. That's the Jesus that I present to you. Ese es el Jesús que yo les presento. I don't care who you are. No me importa quién eres. Black. Negro. Red. Blanco. Yellow. Amarillo. Brown. O café. White. Blanco. He'll meet you at your need. Él suplirá tu necesidad. He'll meet you now at your need. Ahora mismo suplirá tu necesidad. Glory to God. Gloria a Dios. If I get excited, I don't apologize for it. Yo me emociono y no les pido disculpas por ello. If I get happy, I don't apologize for it. No me disculpo por el gozo que siento. I'm not talking about a frail man. No hablo de un hombre frágil. I'm not talking about a dead corpse. No hablo de uno muerto. I'm not talking about some figure of history. No hablo de un personaje histórico. I'm talking about a living Christ. Hablo de un Cristo vivo. A living Savior. De un Salvador vivo. A living Redeemer. De un Redentor vivo. One that can break your bond. Uno que puede romper los grillos. And set you free. Y libertarte. And set you free. Y libertarte. Jesus meets humanity at humanity's need. Jesucristo suple la necesidad de la humanidad allí en donde está la necesidad. And this must be the mission of the church as well. Y esta debe ser la misión de la iglesia también. The Bible said there was a man there at this place. La Biblia dice que allí en ese lugar se encontraba un hombre. The Bible said he was impotent. La Biblia dice que él era impotente. He was hurting. Y que estaba doliendo. All there were hurting.
Todos los que estaban ahí estaban sufriendo. The Bible said they were halt. La Biblia dice que habían algunos que eran mancos. They were lame. Y que habían algunos lisiados. They were withered. Otros que estaban paralizados. They could not help themselves. Y no se podían ayudar a sí mismos. I want you to hear what I've just said. Quiero que escuchen lo que acabo de decir. Neither can you help yourself. Tampoco usted se puede ayudar a sí mismo. You see, many of you watching me right now. Muchos de los que me ven ahora mismo. You're a medical doctor. Usted es un médico. But you cannot treat your own illness. Pero usted no puede curar su propia enfermedad. You are a psychologist. Usted es un psicólogo. But you cannot solve your own problem. Pero no puede solucionar tu propio problema. Many of you are rich. Muchos son ricos. But you cannot buy happiness. Pero no pueden comprar la felicidad. You're no different than the poorest of the poor. No eres diferente al hombre más pobre. They could not help themselves. Ellos no se podían ayudar a sí mismos. And you cannot help yourself. Y tú no te puedes ayudar a ti mismo. Now I want you to hear me. Quiero que me escuchen. You cannot help yourself. No te puedes ayudar a ti mismo. Man has been trying to pull himself up, but he cannot do it. El hombre ha tratado por sus propios esfuerzos de ayudarse, pero no puede. Man has been trying to cure the loneliness in his heart, but he cannot do it. El hombre ha tratado de curar los momentos de soledad, pero no puede hacerlo. Man has been trying to solve his own problem, but he cannot do it. El hombre ha estado tratando de solucionar sus propios problemas, pero él no puede. And the reason is, man is a part of the problem. Y la razón de ello es porque el hombre es gran parte de su problema. Jesus is not a part of the problem. Jesucristo no es parte de tu problema. Jesus is the solution. Jesucristo es la solución de tu problema. He's the solution. Él es la solución. Glory to God. Gloria a Dios. Amazing grace. Gracia maravillosa. How sweet the sound. Tan dulce es. That saved a wretch like me. Que salvó a un pecador empedernido como I yo. I once was lost. Una vez estaba perdido. But now I'm found. Pero ahora soy hallado. I was blind. Ciego era. But now I see. Mas ahora veo. That's the point I want you to understand. Eso es lo que quiero que entiendan. Man is halt. El hombre está lisiado. He's impotent. Es impotente. He's withered. Está totalmente lisiado. He is lame. Él está enfermo. He cannot help himself. Él no se puede ayudar a sí mismo. Now that's the problem of humanity. Ese es el problema de la humanidad. Man does not want to admit that. El hombre no quiere reconocer eso. He does not want to admit to himself or the world that he cannot help himself. Él no quiere admitirse a sí mismo o al mundo que no se puede ayudar a sí mismo. He wants to believe he has the answer. Él quiere creer que él tiene la respuesta a sus problemas. He knows the solution. Él cree que conoce la solución. But in reality, every one of you watching me right now. Pero en realidad, cada uno de los que me está viendo ahora mismo. Not a one of you have the answer. Ni uno de ustedes tiene la respuesta. And I'm going to shock you. Y yo les voy a asombrar. I don't have the answer either. Yo tampoco tengo la respuesta. I'm a poor, frail, flawed piece of humanity. Yo soy un pedazo de humanidad lleno de fragilidad. I didn't come to Panama to bring you Jimmy Swagger. Yo no vine a Panamá a traerles a Jimmy Swagger. I can't save your soul. Yo no puedo salvar tu alma. I can't heal your hurt. No puedo sanar tus dolores. I cannot take away your pain. No puedo quitar tu dolor. Ah, but I do know one that can. Oh, pero yo conozco a uno que puede. I do know one that can. Yo conozco a uno que puede. I bring you one that can. Os traigo a uno que puede. He can heal the lame. Él puede sanar al lisiado. He can heal the withered. Puede sanar al paralítico. He can lift up the impotent. Puede levantar al caído. I know one that can. Yo conozco a uno que puede. He has the power. Él tiene el poder. The Bible said they were waiting. La Biblia dice que estaban esperando. Waiting for what? Esperando qué cosa? They were waiting for the moving of the water. Estaban esperando el movimiento del agua. The whole world tonight is waiting. El mundo entero esta noche se encuentra esperando. They wrote a song some time ago. Hace algún tiempo escribieron un canto. It said the world is waiting for the sunrise. Dice que el mundo está esperando el levantar del sol. They're waiting for a world with no war. Están esperando un mundo sin guerra. A world with no hate. A un mundo sin odio. A world with no sickness. A un mundo sin enfermedad. A world with no loneliness. A un mundo sin soledad.
So many of you watching me right now, you're waiting. Muchos que me están viendo ahora mismo están esperando. Waiting for what? Esperando qué cosa? You see, most of you are just waiting to die. La mayoría de ustedes tan solo están esperando morir. I want you to think of that. Quiero que piensen sobre eso. You're just waiting to die. Están esperando la muerte. You don't want to admit it, but that's it. No quieren admitirlo, pero esa es la verdad. You don't have anything to live for. No tienes razón por la cual existir o vivir. You look back and there's disappointment. Miras al pasado y te ves desilusionado. You look at your present situation and there's disappointment. Miras al presente y también te sientes desilusionado. You look ahead and there's despair. Miras hacia adelante y también te sientes desilusionado. You hear what I'm telling you? ¿Me escucharon lo que les dije? Waiting. Esperando. Some of you don't want anyone to know it. Algunos de ustedes no quieren que nadie lo sepa. But you greet each day with pain. Pero llega cada día y usted está sufriendo, doliendo. Loneliness fills your heart. Se siente solitario, su corazón lleno de soledad. You're waiting. Está esperando. You've been disappointed so many times. Usted ha sido desilusionado tantas veces. You've been disappointed in preachers. Desilusionado con pastores. You've been disappointed in priests. Desilusionado con sacerdotes. You've been disappointed in loved ones. Desilusionado con seres queridos, familiares. You've been disappointed in life. Desilusionado con la vida. Some of you would say, but Brother Swaggart, I'm disappointed in God too. Algunos dirán, pero hermano Swaggart, estoy desilusionado también con Dios. No, you really aren't. No, realmente no lo estás. You see, you really don't know God. Porque usted realmente no conoce a Dios. You've heard about him. Has oído de Dios. You've blamed him for things he never did. Y le has culpado por cosas que él no ha hecho. But you don't really know him. Pero tú realmente no le conoces. Because the Jesus I want to introduce to you tonight. Porque al Jesús que yo quiero presentarles esta noche. If you ever once really meet him. Si te encuentras con él una sola vez. I'm not talking about a little statue you put on the dashboard of your car. No hablo de una pequeña imagen que pones ahí en tu coche. I'm not talking about a chain around your neck. No hablo de un Cristo que cargas en una cadena por tu cuello. I'm not talking about a crucifix you hold in your hand. No hablo de un crucifijo que sostengas. I'm not talking about a Jesus on a cross or locked in a tomb. No hablo de un Jesús sobre una cruz o en una tumba. But if you meet this living, vibrant Christ, pero si te encuentras con este Cristo vivo y vibrante, you will never be disappointed again. Jamás te desilusionarás. Your waiting is over. Ya no esperarás más. You will have found life. Habrás encontrado la life. Vida. La vida. Life. La vida. You will have found the reason for living. Habrás encontrado razón para vivir. The sun is coming up. El sol está levantándose. And the sun is Jesus. Y el sol es Jesucristo. The sun is Jesus. El sol de la merced es Jesús. The Bible said a son is given. La Biblia dice que un hijo nos es dado. And the government shall be upon his shoulders. Y el principado será sobre sus hombros. And of his kingdom there shall be no end. Y de su reino no habrá fin. Glory to God. Gloria a Dios. The Bible said they were waiting for the moving of the water. La Biblia dice que estaban esperando el movimiento del agua. The Bible said an angel would come down at a certain season and trouble the water. La Biblia dice que de vez en cuando un ángel descendía y removía las aguas. Whoever first stepped in was made whole. Y el primero en entrar a las aguas era sanado. That's a perfect picture of poor old humanity. Ese es un cuadro perfecto de la humanidad. At a beautiful place called Lourdes in France. En un lugar muy bello en Francia llamado Lourdes. They're waiting for the moving of the water. Están esperando el mover del agua. And churches all over the world, they're waiting for the moving of the water. Iglesias por todo el mundo están esperando el movimiento del agua. Many of you are facing religions today, waiting for the moving of the water. Muchos de ustedes enfrentan la religión hoy día esperando el movimiento del agua. The Buddhists are waiting for the moving of the water. Los budistas esperan el movimiento del agua. The Muslims are waiting for the moving of the water. Los musulmanes esperan el movimiento del agua. Catholics are waiting for the moving of the water. Los católicos esperan el movimiento del agua. Protestants are waiting for the moving of the water. Los protestantes esperan el movimiento del agua. And the whole place is filled with the impotent and the lame. Y todo el sitio está lleno de los impotentes y de los lisiados. In Las Vegas, Nevada, right now, you're waiting for the moving of the water. En Las Vegas, Nevada, ahora mismo estás esperando el movimiento del agua. In nightclubs and places of amusement, you're waiting. En clubes
clubes nocturnos están esperando el movimiento del agua. Well, I'm going to tell you something right now. Pues quiero decirles algo ahora mismo. In hundreds of millions of homes all over the world. En cientos de millones de hogares en todo el mundo. In Europe, in Asia, in Africa. En Europa, en Asia, en África. In the islands of the sea and the Americas. En las islas del mar y las Américas. The water is about to move. Las aguas están por moverse. The water is about to move. Las aguas están por moverse. Here in Panama. Aquí en Panamá, the water is about to move. Está por moverse el agua. All over Central America. En todo Centroamérica. As it goes out by radio. Cuando este programa sale por la radio. The water is about to move. Las aguas están por moverse. How do you know, Jimmy Swagger? ¿Cómo lo sabe, Jimmy Swagger? I'll tell you how I know. Les diré cómo lo sé. Because Jesus Christ is here. Porque Jesucristo está aquí. Jesus is here. Jesucristo está aquí. I didn't bring you a dead religion. No les traje una religión muerta. I didn't bring you a dead church. No les traje una iglesia muerta. I didn't bring you a dead creed. No les traje un credo muerto. I didn't bring you a dead theory. No les traje una teoría muerta. I didn't bring you a dead dogma. No les traje un dogma muerto. I bring you a living Christ. Os traigo un Cristo vivo. And the water is going to move tonight. Y las aguas están por moverse esta noche. It'll move for everyone here. Se moverá para cada uno aquí. And the millions that watch the television. Y los millones de televidentes. And the scores that listen by radio. Y los que escuchan por la radio. Because Jesus is here. Porque Jesucristo está aquí. Jesus is here. Jesús está aquí. Jesus is here. Jesús está aquí. I know that some of you say Jimmy Swagger. Yo sé que muchos dirán Jimmy Swagger. Do you expect me to believe that? ¿Espera usted que yo crea eso? Yes, I expect you to believe it. Sí, espero que usted crea. Because God the Holy Ghost is going to take these words. Porque Dios el Espíritu Santo va a tomar estas palabras. He's going to touch your heart. Y él las va a llevar a tu corazón. You're going to feel something you've never felt before. Vas a sentir algo que nunca antes has sentido. It'll be the Holy Spirit. Será el Espíritu Santo. You're going to feel hope. Vas a sentir esperanza. You're going to feel life. Vas a sentir vida. You'll try to shake it off. Tratarás de hacerlo a un lado. You'll try to wipe the tears out of your eyes. Tratarás de enjugar las lágrimas. But you will not be successful. Pero no tendrás éxito. Because the waters are moving. Porque las aguas están moviendo. Jesus Christ is here. Jesucristo está aquí. The waters are moving all over the world. Las aguas están moviendo en todo el mundo. I said the waters are moving all over the world. Dije que las aguas están moviendo en todo el mundo. Satan can't stop it. Satanás no puede detenerlo. Demons can't stop it. Los demonios no pueden frenarlo. Hell can't stop it. El infierno no puede pararlo. Darkness cannot stop it. Las tinieblas no pueden frenarlo. Religion cannot stop it. La religión no puede impedirlo. Because he said, porque él dijo, in the last days, en los últimos días, I'll move. Yo me moveré. I'll speak. Hablaré. I'll touch. Tocaré. I'll pour out my spirit. Derramaré de mi espíritu. I'll pour it out on all flesh. Lo derramaré sobre toda carne. The waters will move. Las aguas se moverán. The waters will flow. Las aguas fluirán. Because Jesus Christ is here. Porque Jesucristo está aquí. Give the Lord a hand of praise. Dé un gran aplauso al Señor Jesús. He said, if you drink of the water that I shall give, él dijo, si tomares del agua que yo os daré, you will never thirst. Jamás volverás a tener sed. And it shall be in you, y será en usted, a well of water, una fuente de agua, springing up into everlasting life, que salte para vida eterna. He said, if you believe on me, él dijo, si creéis en mí, out of your innermost being, de tu interior, shall flow rivers of living water. Fluirán ríos de agua viva. This is better than Las Vegas. Esto es mejor que Las Vegas. This is better than amusement parks. Esto es mejor que un parque de entretención. This is better than drugs. Esto es mejor que las drogas. This is better than alcohol. Mejor que el alcohol. The world cannot match it. El mundo no puede ser un reto para eso. The waters are moving. Las aguas se están moviendo. And the Bible said there was a certain man. La Biblia dice que había cierto hombre. I want you to notice that. Quiero que noten eso. A certain man. Cierto hombre. This certain man was singled out by Jesus Christ. Este hombre había sido señalado por Jesucristo. This is very important. Esto es muy importante.
Because many of you are going to be singled out tonight. Porque muchos de ustedes esta noche van a ser señalados. What do you mean singled out? ¿Qué quiere decir con eso? You see, there were many people around this pool. Habían muchas personas alrededor de este lugar. But Jesus only went to one man. Pero Jesucristo solamente fue directamente a un hombre. I don't know why he didn't go to the others. Yo no sé por qué fue, no fue con los otros. Maybe he looked in this man's heart and saw faith. Quizás miró en el corazón de este hombre y vio fe. But he's going to speak to you tonight. Pero él te va a hablar a ti en esta noche. He's going to touch your heart. Él va a tocar tu corazón. He's going to speak to your life. Él va a hablar a tu vida. He's going to single you out. Él te va a señalar a ti. And the Bible said Jesus saith unto him. Y la Biblia dice que Jesús le dijo a él. Jesus spoke to him. Jesucristo le habló a él. And this is the remarkable thing about it. Y esta es la cosa gloriosa, maravillosa de esto. The man did not know who was speaking to him. El hombre no sabía quién hablaba con él. He did not know standing before him was the giver of eternal life. No sabía que enfrente de él estaba el dador de la vida. He did not know this was God manifest in the flesh. Él no sabía que este era Dios manifestado en carne. You see, some of you watching the television. Algunos de los que me ven por televisión. You don't know what's happening to you. Usted no sabe lo que le está sucediendo ahora mismo. You think maybe Jimmy Swaggart's a good preacher? ¿Usted cree que tal vez Jimmy Swaggart es un buen predicador? No, it's not Jimmy Swaggart. No, no es Jimmy Swaggart. It's the Spirit of God speaking to you. Es el Espíritu de Dios hablándote. He's touching you. Tocándote. He's dealing with you. Él tratando contigo. Oh, I can feel it right now. Lo puedo sentir ahora mismo. It's God. Es Dios. You say, can it be? Usted dice, puede ser posible. Can it be God? Puede ser Dios. This man didn't know who Jesus was. Este hombre no sabía quién era Jesucristo. Now I want you to get that. Quiero que usted capte eso. He did not know who Jesus was. Él no sabía quién era Jesucristo. Many of you watching me right now. Muchos de los que me ven ahora mismo. Scores of you in this stadium. Multitudes aquí en este estadio. You really don't know who Jesus is. Realmente no saben quién es Jesucristo. You might say, well, I know who Jesus is. Usted se dirá, sí, yo sé quién es Jesucristo. Most of you do not. La mayoría no lo saben. Let me change it. Many of you do not. Déjeme cambiarlo. Muchos no lo saben. You really don't know who Realmente he is. Realmente no saben quién es Jesucristo. What do you mean by that? ¿Qué quiere decir con eso? I mean this. Quiero decir esto. You don't really have to know who he is. Usted realmente no tiene que saber quién es él. He doesn't require of you very much. Él realmente no requiere mucho de nosotros. You don't have to understand his deity. Usted no tiene que entender su deidad. You do not have to understand his divinity. No tiene que entender su divinidad. You do not have to understand his power. No tiene que entender su poder. You do not have to understand it. No tiene que entender todo esto. All you've got to do is believe. Todo lo que tienes que hacer es creer. Just believe. Tan solo creer. And he'll change your life. Y él cambiará tu vida. He'll break the bonds él of sin. Romperá las cadenas del pecado. What are you telling me, Jimmy Swaggart? ¿Qué me dices, Jimmy Swaggart? I'm telling you, if you'll give Jesus just a small chance. Te estoy diciendo que si le das una pequeña oportunidad a Jesús. Alcoholic, just give him a chance. Alcohólico, dale una oportunidad. Drug addict, just give him a chance. Drogadicto, dale una oportunidad. Poor lonely soul, just give him a chance. Corazón solitario, dale una oportunidad. Rich man but lonely, give him a chance. Rico pero solitario, dale una oportunidad. If you'll just give him a chance, si tan solo le das una oportunidad, he'll give you eternal life. Él te dará vida eterna. Because he's God. Porque él es Dios. He's God. Él es Dios. He is God. Él es Dios. And then Jesus asked this question. Y entonces Jesucristo hizo esta interrogante. Now I want you to listen very carefully. Quiero que escuchen con mucha atención. It was the greatest question this man would ever hear. Fue la mayor pregunta que se le haya hecho a este hombre. And it's the greatest question tonight that you will ever hear. Y es la mayor pregunta que se te haya hecho a ti. Jesus said. Jesucristo dijo. Will thou be made whole? ¿Quieres ser limpio? ¿Sano? What a question. ¿Qué pregunta? Will thou be made whole? ¿Quieres ser sano? What does that mean? ¿Qué es lo que quiere decir eso? Whole. Del todo sano.
What did he mean by that? ¿Qué es lo que quiso decir con eso? Glory to God. Gloria a Dios. Some of you saying you don't know the mess I've made of my life. Algunos dicen usted no sabe el enredo en que está mi vida. I know that, but he knows. Yo lo sé, pero también Jesús lo sabe. He can straighten out the crooked places. Él puede enderezar los caminos torcidos. He said he would do it. Él dijo que lo haría. He said he'd make the high places low. Él dijo que haría los lugares altos los haría bajos. He'll make the low places high. Y los lugares bajos los haría altos. He'll make the crooked places straight. Hará los lugares torcidos los haría derechos. He's talking about making of you a new creature. Él está hablando de hacer de ti una nueva criatura. I mean a brand new person. Una nueva criatura. A new husband. Un nuevo esposo. A new wife. Una nueva esposa. A new son. Un nuevo hijo. A new daughter. Una nueva hija. Born again. Nacido de nuevo. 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 Wilt thou be made whole? ¿Quieres ser sano? The sick can be whole. El enfermo puede ser sano. The sinner can be free. El pecador puede ser libre. Darkness can turn to light. Las tinieblas pueden convertirse en luz. He can give you a new beginning. Él puede darte un nuevo comienzo. A new start. Un nuevo comienzo. Wilt thou be made whole? ¿Quieres ser sano? The greatest question ever asked. La mayor pregunta que se haya hecho. And then the man said this. Y entonces el hombre dijo esto. I have no man to help me. No tengo varón o hombre que me ayude. And many of you are saying the same thing. Y muchos de ustedes están diciendo lo mismo. You blame your problems on someone else. Culpan sus problemas con otras a otras personas. You blame your problems on your parents. Culpan sus problemas a sus padres. On your children. Culpan a sus hijos con sus problemas. On the government. Culpan al gobierno con sus problemas. On your fellow man. O a su vecino. You blame it on somebody else. Culpas a otra persona con tu problema. They didn't help you. Eso que, porque no te ayudaron. Let me tell you this. Déjeme decirle esto. Man is not your answer. El hombre no es tu respuesta. Man didn't cause you your problem. El hombre no fue la causa de tus problemas. And man cannot help you out of your problem. Y el hombre no puede ayudarte con tus problemas. If you're looking to man, if you're wasting your time. Si estás buscando ayuda en el hombre, estás perdiendo tu tiempo. If you're looking to the preacher, you're wasting your time. Si estás buscando en el predicador, estás perdiendo tu tiempo. If you're looking to the priest, you're wasting your time. Si estás buscando ayuda con el sacerdote, estás perdiendo el tiempo. If you're looking to Jimmy Swaggart, you're wasting your time. Si estás mirando a Jimmy Swaggart para ayudar con tus problemas, pierdes el tiempo. If you're looking to the Pope, you're wasting your time. Si estás esperando en el Papa, pierdes el tiempo. If you're looking to communism, you're wasting your time. Si esperas ayuda en el comunismo, pierdes tu tiempo. If you're looking to democracy, you're wasting your time. Si esperas en la democracia, pierdes tu tiempo. If you're looking to America, you're wasting your time. Si esperas en el capitalismo, pierdes tu tiempo. Man can't help you. El hombre no puede ayudarte. Man cannot heal your hurt. El hombre no puede sanar tu dolor. Man cannot break the shackles. No puede romper las cadenas. Man does not have the power. El hombre no tiene el poder. But Jesus Christ can break the chains. Jesucristo puede romper las cadenas. Jesus Christ has the power. Jesucristo tiene el poder. Jesus Christ has the answer. Jesucristo tiene la respuesta. Jesus Christ is the answer. Jesucristo es la respuesta. Don't look to man. No mire a los hombres. Look to Jesus. Espera en Jesús. The author. El autor. And the finisher. Y el consumador. Of our faith. De nuestra fe. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Jesus said this to him. Jesucristo le dijo lo siguiente. Rise. Levántate. Take up thy bed and walk. Toma tu lecho, toma tu cama y anda. I want you to think of this now. Quiero que piensen sobre esto ahora. He said, get up. Él le dijo, levántate. Jesus will pick you up. Jesucristo te levantará. He'll get you out of the dirt. Él te sacará de la tierra. He'll get you out of the darkness. Te sacará de las tinieblas. He'll get you out of hell. Te sacará del infierno. He'll get you out of the hell hole. Te sacará del infierno mismo. He said, rise. Él dijo, levántate. Rise. Levántate. Rise. Levántate. He said, get up, man. Él dijo, levántate. Get up, man. Levántate, hombre. Take up that bed. Toma tu lecho. You have laid on it long enough. Has estado postrado sobre él por mucho tiempo. Pick up your doubt.
Levántate ahora. Pick up your unbelief. Levanta tu duda. Pick up your sin. Tu incredulidad y pecado. Pick up your sickness. Levanta tu enfermedad. Walk like a man. Camina como un hombre. Rise. Levántate. Take up your bed. Toma tu cama. Don't lay on it. Y no quedes postrado allí. Put it across your shoulder. Póngalo sobre tus hombros. Put it across your shoulder. Póngalo sobre tus hombros. Show the devil you're no longer bound. Demuéstrale al diablo que usted está libre. Take that liquor bottle. Tome esa botella de licor. Throw it over your shoulder. Tírela sobre tu hombro. Take the drugs. Tome las drogas. Throw them over your shoulder. Tírela sobre tu hombro. Dale una patada. Take up the bed. Toma tu cama. Walk. Y camina. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. In the name of Jesus. En el nombre de Jesús. Glory to God. Gloria a Dios. Hallelujah. Hallelujah. Glory to the Lamb. Gloria al Cordero. Praise him, Panama. Alábenle, Panamá. Praise him, Panama. Alábenle, Panamá. Worship him, Panama. Alábenle, Panamá. Worship him, Philippines. Alábenle, Filipinas. Worship him, Europe. Alábenle, Europa. Worship him, North America. Alábenle, Norteamérica. Worship him, China. Alábenle, China. Worship him, Soviet Union. Alábenle, Unión Soviética. Worship him, Brazil. Alábenle, Brasil. Worship him, Africa. Alábenle, África. He is Lord. Él es Señor. Rise up. Levántate. Rise up. Levántate. Throw it over your shoulder. Tíralo sobre tu hombro. Walk like a man. Y camina como un hombre. Jesus will put you on your feet. Jesucristo te levantará sobre tus pies. He'll get you out of the dirt. Te sacará de la tierra. He'll get you out of the darkness. Te sacará de las tinieblas. He is King of Kings. Él es Rey de Reyes. And Lord of Lords. Y Señor de Señores. The last thing that Jesus told him was this. La última cosa que Jesucristo le dijo fue lo siguiente. He said, "Sin no more." Le dijo, "Vete y no peques más." Lest a worse thing come upon you. Para que no te venga una cosa peor. He said, "Sin's your problem." Le dijo, "El pecado es tu problema." Sin is the cause of your problem. El pecado es la causa de tu problema. Sin is the reason you're down in the dirt. El pecado es la razón por la que estás en el polvo de la tierra. Sin is the reason you're impotent. El pecado es la razón porque eres impotente. You're lame. Y porque estás lisiado. You are halt. Y porque te encuentras lisiado. You are withered. Te encuentras paralizado. Sin is the reason. El pecado es la causa. Listen to me, television. Escúchenme, televidentes. Don't leave that set. No se aparte de su televisor. Sin is your problem. El pecado es tu problema. Sin is the reason for the pain. El pecado es la razón del dolor. Sin is the reason for the loneliness. El pecado es la razón porque eres solitario. Sin is the reason for the bondage. La razón es la causa, el pecado es la causa de tu problema. But I must stop here. Pero debo detenerme aquí. I dare not say another word. No quiero decir una cosa más. I dare not charge you. No quiero tratar de decir más. I dare not speak evil of you that are alcoholics. No deseo hablar mal de usted que es alcohólico. I dare not speak harshly to you that are drug addicts. No deseo hablar duro a aquellos que son drogadictos. I dare not speak evil of you that are prostitutes. No quiero hablar mal de las que son prostitutas. I dare not speak evil of you that are in deep sin. Ni hablar mal de aquel que está profundamente en el pecado. Because Jesus did not condemn that man. Porque Jesucristo no condenó a ese hombre. He didn't chide him. Jesucristo no le regañó. He didn't hit him. Jesucristo no lo golpeó. He healed him. Él lo sanó. There was sin there. Había pecado en su vida. But Jesus never even preached to him. Pero Jesucristo ni siquiera le predicó. He never condemned him. Ni siquiera lo condenó. He didn't point a finger at him. Ni siquiera le señaló con el dedo. Let me tell you. Déjeme decirle. I'm not pointing a finger at you. Yo no te estoy señalando con el índice. This gospel is not pointing a finger at you. Este evangelio no te señala con su índice. Jesus said, "I didn't come to condemn." Jesucristo dijo, "Yo no he venido a condenar." But I came to set you free. Pero he venido para libertarte. Glory to God. Gloria a Dios. He didn't come to fuss at you about your sin. Él no vino para hablar o regañarte de tu pecado. He came to set you free from your sin. Vino para libertarte de tu pecado.
He didn't come to condemn you in your sin. Él no vino para condenarte en tu pecado. He came to break the bondage of your sin. Él vino para romper las ataduras del pecado. Oh, this is so important. Oh, esto es tan importante. The church may condemn you. La iglesia te podrá condenar. Humanity may condemn you. La humanidad podrá condenarte. Preachers may condemn you. Los pastores podrán condenarte. But God will not condemn you. Pero Dios no te condenará. He just says, "Come to me." Él dice, "Venid a mí." If you're tired, si estás cansado. If you're sick, si estás enfermo. If you're hurting, si estás doliendo. If you're suffering, si estás sufriendo. If you're lonely, si te encuentras solitario. Come, venid. Come on, venid a mí. Bring your sin. Traiga tu pecado. Bring your darkness. Traiga tu tiniebla. I'll wash you. Yo te lavaré. I'll cleanse you. Yo te limpiaré. I'll break the shackle. Romperé las cadenas. I will set you free. Yo te libertaré. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. Glory to God. Gloria a Dios. I dare not say any more. No puedo decir más. I dare not speak another word. No quisiera ni hablar una palabra más. For the waters are troubled. Porque las aguas están siendo movidas. Jesus is here. Jesucristo está aquí. And he's saying, "Come on." Y él está diciendo, "Venid a mí." Rise. Levántate. Take up your bed. Toma tu lecho. And walk. Y anda. And he's here to give you eternal life tonight. Él está aquí para darte vida eterna esta noche. You may have given up. Tal vez tú te has dado por vencido. But Jesus is here to pick you up. Pero Jesucristo está aquí para levantarte. Because he loves you. Porque él te ama. He loves you. Él te ama. He loves you. Él te ama.